upp á síðkastið og það voru heimakonur sem reytu fyrsta til högs í leik dagsins og var við hæfi að fyrirliði Þór Káa, Sandra María Jessen, skildi koma þeim á bragðið með fyrsta markileiksins á 22. mínútu. Aðeins tveimur mínútum síðar jafnaði Barbara Sól Gísladóttir þó metin fyrir Breiðablik eftir hornspyrnu Öglu Maríu Albertsdóttur, skalli sem hafði viðkomi í varnamanni Þór Káa á leiðin í netið. Það var svo skömmu fyrir lok fyrir áleik sem Sandra María var aftur á ferðinni er hún kom Þór Káa yfir á nýja leik með sínu öðru marki í leiknum. Leikastóðu 2-1 fyrir norðankonum flautafa til háleiks. Eitthvað hefur verið sagt í háleik í búningsklefa Breiðabliks því þar koma fídómskrafti inn í seinni háleik. Mörk frá Öglu Maríu Albertsdóttur, Andreu Rut Bjarnadóttur og Önnu Núrmi sáu til þess að Breiðablik fóru því að vera 2-1 undir yfir í að komast tveimur mörkum yfir, 4-2. Birta Georgsdóttir og Líf Jússdóttir van Bemmel bættu svo við 5. og 7. marki blika áður en að Kimbeli Dóra Hjálmarsdóttir klóraði bakkan fyrir Þór Káa í uppbótartíma. Nær komst Þór Káa þó ekki og treði Breiðablik sér sæti í úrslitaleik lengjubikarsins með 6-3 sigri. Þar munu blikar mæta sigurvegaranum í leik Vals og Stjörnunar sem fer fram á mánudaginn kemur og verður sýndur í beinni útsendingu á Stöð 2 Sport klukkan 6.